w Wąbrzeźnie torturowano ludzi deskami, do których powbijano gwoździe. W Bydgoszczy niedalekiej bito i katowano do nieprzytomności szczególnie polskie duchowieństwo. W Rypinie nie bito deskami z gwoździami, ale wbijano ludziom gwoździe w plecy. A tu, gdzie teraz jestem, w Łobrzenicy, potwornie gwałcono kobiety i tym, którzy krzyczeli i wołali o pomoc, wlewano do ust gips. I takimi właśnie rzeczami zajmowali się członkowie Zelbszucu, szczególnie dentysta i alkoholik Hermann Seehaver i jego prawa ręka, bydle skończone, degenerat i regenat Harry Schulz. Ich zbrodnie przerażały nawet samych Niemców. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku kanału Historystory. Podróżujemy po kraju. Dziś jesteśmy w Łobrzenicy i dziś będzie odcinek o potwornych zbrodniach niemieckiego Zelbszucu w Łobrzenicy i na Klasztornej Górce. Tutaj, gdzie jestem, operowali arcykaci, polakożercy, sadyści i potworni zbrodniarze. Hermann Seehaver to miejscowy dentysta. Alkoholik, pijak nałogowy, ciągle na widzie pijackim i głodzie. Ten człowiek został komisarycznym burmistrzem po wkroczeniu Wehrmachtu 1 września 1939 roku do Polski. Został też szefem miejscowego Zelbszucu. Miał pomocnika, Harry'ego Schulza, księgowego z młyna. Bydle potworne, sadysta i zbrodniarz. I dzisiaj o ich zbrodniach będę opowiadał. Dziękujemy, że nas wspieracie. Bez tego nie byłoby szans na żadną opowieść z przeszłości. Ten, kto wspiera kanał, zgarnie bonusy, na przykład podcasty dodatkowe treści, oczywiście priorytetowe odpowiedzi na komentarze, udział w jednej z największych imprez kanału Historystory, jakie są urodziny kanału i oczywiście bonusy w sklepie Historystory Shop w zajeździe Hubert, a także wiele jeszcze innych niespodzianek. A na przykład ci, którzy stawiają nam kawę, mogą liczyć na niewielką, małą niespodzianeczkę od całej ekipy kanału History w postaci wlepy, magnesu, pocztówki z autografami, czy jeszcze innych drobiazgów, które wzbogacają waszą kolekcję History. Wspierajcie nas, link do wsparcia znajdziecie zawsze w opisie pod filmem. A czym w ogóle był ten Zelbschutz? Była to organizacja paramilitarna, która zrzeszała miejscowych Niemców, którzy mieszkali jako obywatele polscy w II Rzeczypospolitej. Mówię tu o mniejszości niemieckiej. 30% z tych ludzi wstąpiło do tej organizacji i od razu rozpoczęło prześladowania i mordowania polskiej ludności. Specjalnie tej, która była inteligencją i duchowieństwem, a także tych, którzy walczyli w powstaniach przeciwko Niemcom. Tych, których nie przerobiłyby żadne szykany i propaganda narodowo-socjalistyczna na stronę Niemiec. To takich mordowano. W tej organizacji byli zwykli ludzie, najzwyklejsi. No powiedziałem, Hermann Seehaver był dentystą. Jego siepacz, Harry Schulz, był księgowym. Byli kowale, tkacze, rolnicy, szewcy, nauczyciele, urzędnicy pocztowi. Wszyscy. Oddział, który działał na Pomorzu, był potężny. Liczył 39 000 tych morderców. Był to oddział Westprussen. I całą akcją na Pomorzu tego Zelbschucu kierował arcykapłan zbrodni Ludolf
von Alveisleben, wielki Polakożerca. Oddziały Selbschutzów, tej organizacji paramilitarnej niemieckiej, wypracowały swój sposób zbrodni. Byli to swoiści rzeźnicy, którzy do perfekcji doprowadzili wyżynanie Polaków. Zaraz tylko, jak wkroczył Wehrmacht, to oni, tam gdzie były urzędy, szkoły, klasztory, jakieś budynki po koszarach Wojska Polskiego, to wszystko to zamieniano na areszty. I w piwnicach, w strychach czy w izbach tych właśnie budynków zaczęto zwozić złapanych wcześniej Polaków. Przesłuchiwać w katastrofalnie brutalny sposób, a potem zabijać, rozstrzeliwać, a także jakimś tępym narzędziem rozpróć Polakowi łeb. O to chodziło. Na przykład w Wąbrzeźnie torturowano ludzi deskami, do których powbijano gwoździe. W Bydgoszczy niedalekiej bito i katowano do nieprzytomności szczególnie polskie duchowieństwo. W Rypinie nie bito deskami z gwoździami, ale wbijano ludziom gwoździe w plecy. A tu, gdzie teraz jestem, w Łobrzenicy, potwornie gwałcono kobiety i tym, którzy krzyczeli i wołali o pomoc, wlewano do ust gips. I takimi właśnie rzeczami zajmowali się członkowie Selbschutzu. Szczególnie dentysta i alkoholik Hermann Seehaver i jego prawa ręka, bydle skończone, degenerat i regenat Harry Schulz. Ich zbrodnie przerażały nawet samych Niemców. Hermann Seehaver, nałogowy pijak, miał listy Polaków, których trzeba aresztować. Te listy sporządzili oczywiście miejscowi Niemcy. Zaczął przesłuchiwać. Wprowadzano nas do pokoju, w którym Hermann przesłuchiwał, prowadził dochodzenia. Tak wspomina świadek z Łobrzenicy. Opowiadał, że po przesłuchaniu kazano rozebrać się do koszuli. Kiedy się już ten Polak do tej koszuli rozebrał, kazano mu się położyć na krześle. I wtedy 4 drabów niemieckich zaczęło bić do utraty nieprzytomności, siekać. Po potwornym biciu człowiek wyrzucany był na korytarz. I tam już był oprawca Blum, który specjalnym hakiem, jak śledzia, ściągał człowieka do piwnicy, gdzie był areszt. I tam na siłę wpychano nas do klatek po kurach. Te klatki były zanieczyszczone, brudne, pełne robactwa i pierza. To wszystko kleiło się do naszych poranionych i pociętych ciał. Skóra piekła potworności. Jednym z miejsc, gdzie urządzono kaźnie dla Polaków, był przedwojenny budynek sądu w Łobrzenicy. To w piwnicach tutaj, tego budynku, Selbschutz zorganizował tymczasowe więzienie dla aresztowanych Polaków. Antoni Kajdek przebywał w tych celach. I on opowiadał właśnie o tym, jak wpychano ich w klatki po kurach, które były właśnie w takich aresztach. Opowiada też dalej. Pamiętam, jak Harry Schulz, członek Selbschutzu i komendant Selbschutzu, Hermann Seehaver, wpadli do naszej celi, szukając Kulińskiego. Pytali pogardliwie, czy wiesz, każdego z nas, czy wiesz, gdzie jest w tej chwili ten polski pies? Stanęli przed Kulińskim i zaczęli go w trójkę bić, ale potwornie bić po całym ciele.
Wyprowadzono go z celi i prowadzono w kierunku rynku. Tam w hotelu, na wielkiej sali, odbywał się pobór do wojska. I tam Kulińskiego rozebrali do naga. I wszyscy ci poborowi, którzy wstępowali do wojska, mogli go bić. I bili. Przyprowadzili zmasakrowanego Kulińskiego do aresztu. Jeszcze gestapowiec, który był z nimi, pchnął go, a raczej rzucił jak szmatę na pryczę. Kuliński nie przypominał już człowieka. Kuliński przypominał miazgę, wielką plamę krwi. A za kilka dni wyciągnięto go i zabito w miejscu straceń. Takie miejsca straceń, czyli egzekucji, Zelprzus organizował tutaj, na tym terenie. Na przykład na cmentarzu żydowskim, albo w pobliskich lasach, albo też w ogrodzie na Klasztornej Górce, gdzie ci zwykli Niemcy, szewcy, tkacze, kowale, księgowi, dentyści założyli tymczasowy obóz. I ja tam właśnie teraz jadę. Jestem na terenie sanktuarium maryjnego Matki Bożej Góreckiej, Królowej Krajny, na Górce Klasztornej. 23 października 1939 roku Zelprzus zainstalował tutaj dziki obóz koncentracyjny. I więźniami tego obozu byli oczywiście duchowni, księża, a także bracia zakonni. To przecież była warstwa, którą należy wyeliminować. Ta warstwa społeczna, jaką byli duchowni polscy, nigdy nie wyrzekłaby się polskości. Więc eksterminacja. 9 listopada 1939 roku wachman Zelpszusu, niejaki Bromberg, prowadził brata zakonnego Bernarda Jabłońskiego. Prowadził w kierunku lasu. Brat ubrany był w cywilne ubranie, ale sutannę niósł pod pachą, która była spakowana. Przejeżdżał obok Polak, sąsiad Brombera, Jan Grzybowski. Zapytał zatem swojego sąsiada: dokąd prowadzisz tego brata zakonnego? Bromber odpowiedział szybko i zwięźle: ten pies będzie dzisiaj wisiał. I uciął rozmowę. Grzybowski odjechał rowerem. Za jakiś czas wrócił w kierunku lasu, do którego prowadzony był brat zakonny, i jakieś niecałe 200 metrów od szosy znalazł drzewo, na którym wisiał już nieżywy brat Jabłoński. Linka była przywiązana do konara obok. Wisiał ubrany w sutannę, więc ten morderca Bromber kazał mu ją założyć przed śmiercią. I uśmiercił młodego brata, który dosłownie śluby złożył zaraz przed rozpoczęciem II wojny światowej. I zaczęło się. Z 11 na 12 listopada 1939 roku na Górce Klasztornej spędzono 25 duchownych, załadowano w ciężarówki i wywieziono koło Nakła, Paterek. Dokładnie tam. I tam ich rozstrzelano. Później zawieziono też również braci zakonnych i zamordowano, zasypano w dołach. Potem przywieziono 100 mieszkańców Łobrzenicy i okolicznych miejscowości, Polaków i Żydów, i oni stali się następnymi więźniami tego dzikiego niemieckiego obozu koncentracyjnego, który założono już w październiku na Klasztornej Górce. 24 listopada odbyła się tutaj masakryczna egzekucja, którą dowodzili członkowie Zelpszusu i pijany w sztok sadysta Harry Schulz. Z
22 na 23 listopada 1939 roku rozegrała się tu potworna zbrodnia. Stoję dokładnie przy pomniku, który ją upamiętnia. Anna Nowicka z domu, a później Jabłońska. Polka, wspaniała kobieta. Była łączniczką w powstaniu wielkopolskim. I tak świetnie wymanewrowała i wyprowadziła niejeden raz w pole żołnierzy niemieckich z Grinsztucu, że została za to nagrodzona. Ta wiejska dziewczyna dostała odznaczenia: Krzyż Walecznych i Order Virtuti Militari. Wyszła za mąż za Antoniego Jabłońskiego, pracownika folwarku pruskiego Junkra, Witzlebena, który zafascynowany był Hitlerem i już przed wybuchem II wojny światowej organizował na tym terenie piątą kolumnę. Nienawidził Jabłońskich. To przecież ona nosiła odznaczenia. Za co? Za to, że dała Niemcom w kość. Wymawiał im mieszkanie z folwarku, szykanował. Jabłoński podał go do sądu. Kiedy jeszcze Junker pruski wymyślił, aby eksmitować polską rodzinę, Jabłońska stanęła w drzwiach urzędu z odznaczeniami. Urzędnik się cofnął. Powiedział: nie ma możliwości, aby tych ludzi eksmitować. Junker pruski przegrał wszystkie sprawy w pierwszej, w drugiej instancji i w Sądzie Najwyższym. Do 15 września 1939 roku musiał zapłacić Jabłońskim odszkodowanie i zadośćuczynienie i wyrównać wszystkie straty. Ale wtedy już wybuchła wojna i byli tu Niemcy. Jak Jabłońska wróciła z pierwszej ucieczki przed falą wejścia Wehrmachtu, no to baron, jak tylko spojrzał, powiedział: tą świnię należy w pierwszym rzędzie zlikwidować. Zaczęły się potworne tortury. Najpierw w majątku w Liszkowie, gdzie Jabłońskiej wlewano wrzątek do ust, a jej mężowi wybito wszystkie zęby. Potem przywleczono ich tutaj, do tego dzikiego obozu koncentracyjnego na Górce Klasztornej, gdzie rządził sadysta Harry Schulz. Patologia zbrodni, jakiej dokonał ten człowiek, jest niewyobrażalna. Ja robiłem wiele odcinków o różnych sytuacjach i potwornościach, ale to, co teraz powiem, przewyższa to, co do tej pory znałem. Schulz rozpoczyna egzekucję, którą idealnie relacjonuje jedyny świadek tego wydarzenia, Jan Topór, który wyszedł spod kuli. Zaraz powiem dlaczego. Relacjonuje ją w 1947 roku pracownikom Głównej Komisji Badań Zbrodni Hitlerowskich. Relacjonuje ją w latach 50. na procesie zbrodniarza Harry'ego Schulza. Relacjonuje ją i powtarza pani Bojarskiej, która zbierała informacje o zbrodniach w Zelpszucu, właśnie tutaj w Łoboźnicy i na Pomorzu. Opowiada: zawołano wieczorem mnie, był wykopany dół. Kazali wykopać jeszcze głębiej. I już Schulz miał strzelać do pierwszej piątki Polaków, w której się znajdowałem, ale inny sadysta, zbrodniarz Raus krzyknął: tego nie! Tego rzeźbiarza zostaw! Topór był rzeźbiarzem, miał zdolności rzeźbiarskie. Wyrzeźbiłem Rausowi pięknego pruskiego orła ze swastyką. Powiedział, że ja się jeszcze przydam. Kazał wyjść. Wyszedłem z rowu, ale wciąż miałem związane ręce. I przyprowadzono Annę Jaworską. Schulz wpadł na szatański plan. Kazał grupie Żydów, którzy też byli przeznaczeni na egzekucję, zawiązać liny do kończyn Jaworskiej i ciągnąć w przeciwnych kierunkach, aby ją rozerwać. Powiedział tym Żydom, że jeżeli tak się stanie, to on ich uwolni. Ludzie, którzy stoją nad grobem i czują oddech śmierci, dostają propozycję uwolnienia, nie myślą naturalnie, są w obłędzie. Nie można ich za to winić. Winić trzeba tego kata, który to wszystko wymyślił, nie tych ludzi. Zaczynają ciągnąć. Jaworska błaga o litość. Mówi, że ma kilkoro małych dzieci. Pan Topór zapamiętał ostatnie słowa Anny Jaworskiej. Jezus Maria, ludzie, co wy ze mną robicie?
kiedy ją rozerwano, wylały się wnętrzności, to korpus i to, co zostało z Jaworskiej, Schulz kopnął butem do rowu. A tych, którzy ciągnęli jako piątkę, rozstrzelał i wrzucił również do dołu śmierci. Topór musiał potem zasypać grób i ubić ziemią. Selbstschutz Westpreußen rozwiązano oficjalnie na uroczystym apelu w Bydgoszczy 26 listopada 1939 roku. Na następny dzień zniknęło praktycznie całe archiwum tych zbrodniarzy, w których oczywiście były zawarte listy pomordowanych Polaków i wiele innych szczegółów. Około 15 000 tych morderców po wstępnej selekcji trafiło do oddziałów SS. Inni zaciągnęli się do Wehrmachtu, a jeszcze inni zasilili różne zbrodnicze formacje niemieckie, żandarmerię, policję i trafili na służbę w Pomorzu, a także w okupowanej Polsce, generalnej guberni na przykład. Głównodowodzący całą tą grupą, Alois Leben, zmarł w spokoju w 1970 roku w Argentynie. W swoim łóżku umarła ta bestia. Ale innych sprawiedliwość ziemska dopadła, bo to, że on umarł w swoim łóżku, nie oznacza, że sprawiedliwość go nie dopadła. Jestem w miejscu świętym i jako wierzący uważam, że jeżeli nie udało się na ziemi, to udało się potem. Na wieki będzie potępiony. Ale inni, na przykład Hermann Seehafer, do końca prowadził swój zakład dentystyczny w Łobrzenicy. I Franciszek Lupa, który był technikiem dentystycznym przy nim, opowiadał, że dręczyło go sumienie, które zapijał olbrzymimi ilościami alkoholu. On zachowywał się tak, jakby był cały czas w delirium tremens. Cały czas. Wyjechał do Niemiec Zachodnich po wojnie, tam się osiedlił i tam, niepokojony przez nikogo, zmarł. Harry Schulz, ta bestia, ten degenerat, po wojnie okazał się Henrykiem Schulzem i kreował się na ofiarę hitlerowskich Niemiec. Pracował w PGR-ze. Ożenił się z Polką, która nie miała pojęcia o nim, co robił. W 1952 roku przez czysty przypadek został rozpoznany przez mieszkańca Łobrzenicy. W 1953 roku postawiony został przed sądem. Udowodniono mu morderstwo 186 osób. W 1954 roku wykonano wyrok. Jedyny, jaki mógł możliwy. Kara śmierci. Ale był jeszcze jeden. Wachmann z Elbschucu. Bromber, który powiesił brata zakonnego Jabłońskiego. Otóż Bromber zaciągnął się do Wehrmachtu i trafił na front wschodni. A tam jego wóz wleciał na minę i Brombera rozerwało na tysiące kawałków. Nie było co zbierać. Harry Schulz przed śmiercią napisał jeszcze list do swojej żony. Ten list umieszczam w grupie Loża Mecenasów kanału Historystory. Zobaczcie, co kat napisał w ostatnich chwilach swojego życia.